Nuup Timmisartoqarfianit angalasut ilaat qilanaalereerput. Sanaartornermut naalakkersuisup Knud Kristiansenip illoqarfiit pingaarnersaanni suluusalinut mittarfiup tallineqarnissaa ajoriffissaqartinnagu nalunaarutigereeraalu. Neriunnaqaaq taanna takornariat tungaatigut tallissappagit. Immaqa takornariat ornigunarnerutissavaa. Inuugujoq, sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli sammisaqaqqaarallassaagut. Tassa nunatsinni aatsassanik ujaassisartutut ingerlatseqatigiiffiup NunaMineralsip ingerlaannarnissaa aningaasaleeqataasimasumit neriuutigineqarpoq. Aammali ingerlatseqatigiiffimmi aaqqissuusseqqittoqarnissaa pisariaqarsorineqarluni. Aningaasaleeqataasimasup aningaasaleeqqissaguni piumasaqaatai ersaripput. Jeg skal se, hvem sidder i den bestyrelse. Jeg skal se, hvad det er for en, Kikkut siulersuisuunersut takoqqaassavakka, qanoq aningaasalersorneqarnersoq takoqqaassavara, aammali siunissami iliuusissat takoqqaassavakka. Kingusinnerusukkut attavigilaartigit. Ilana. NunaMineralsip nunatta eqqartuussivianut akiliisinnaajunnaarnermik qinnuteqaatini apriilip naalernerani tunniuppaa. Qinnuteqaalli tallimanngormat tunuartinneqarpoq ingerlatseqatigiiffillu akilersuijunnaartutut nalunaaruteqarluni. NunaMineralsip pisortaa Ole Kristiansen ingerlatseqatigiiffiup iliuusissarsiornera pillugu suli apersorneqarumanngikkallarpoq. NunaMinerals siunissaqassanersoq matuinnartariaqassanersorluunniit maanna nalilersorneqaleruttorpoq. Ingerlatseqatigiiffiullu akiitsorfii, tassa kreditorit, nunatta eqqartuussiviani tallimanngornermi juunip tallimaani ataatsimeeqatigineqassasut. Ingerlatseqatigiiffiup pisortaa Ole Kristiansen oqarasuaatikkut ullaaq oqaloqatigiganni oqarpoq. Ilanngullugulu oqaatigalugu tusagassiuutitigut tamanna pillugu nalunaaquteqarumaarluni. NunaMinerals aningaasalimiilermalli Martin Ben Salmi aningaasarpassuarnik annaasaqarsimavoq. Altså, jeg har tabt lidt over 300.000. 300.000 koruunit sinnilaarlugit annaavakka. Soorunami uggornarpoq, aktianilli pigisaqarneq tassa taamaattarpoq. Aammali Namminersorlutik Oqartussat aningaasaleeqataasimammata iluarisimaaриnnippoq. Ingerlatseqatigiiffiummi oqartussanit piginneqataaffigineqarnera avammut takutitsilluarneruvoq. Det er rigtig godt at have Naalakkersuisut med. Namminersorlutik Oqartussat piginneqataanerat ajunngilluinnarpoq. Aningaasaleerusuttummi nunatta NunaMineralsimut upperinninnerat takusinnaavaat. Ingerlatseqatigiiffiullu ukiortaamiilli inukinnerulersimasup siunissaa pillugu paasisaqarnissamut utaqqimaaginnalerpoq. Altså forhåbentlig så ender man ud i en Ingerlatseqatigiiffimmi aaqqissuusseqqinnissaq aningaasalerneqarluarnissarlu neriuutigaara. 30-40 millioner koruunit pisariaqartinneqarput. Der skal bruges omkring 30-40 millioner. NunaMineralsimi siulersuisuni siulittaasoq Birks Bovar aamma ingerlatseqatigiiffimmi suleqataasut Greenland Mining Managementip pisortaa Patrick Newman oqarasuaatikkut attavigalugit oqaaseqartinniarsimagaluarpagut iluatsinngitsumilli. Ulluunnuallu kingulliup ingerlanerinnerani Akullersuarmi angallammik qimaasut 900 annaanneqarput. Franskit sakkutuuisa angallataasa uuma Italiap sineriaani 300 kilometerinik avasatsigisumi angallammi ataasiinermi nunasiniit 297 ikivai. Naalagaaffiit EU-mi ilaasortaasup sapaatip akunnerani uani Akullersuarmi inunnik isertortunik eqqussuisartut suleriaasiat aammalu inunnik nioqquteqartartut attaveqaqatigiissutaat suuinaarsinnissaat siunertaralugu sakkutuut angallataat atorlugit iliuuseqarnissaq aalajangiuppaat. Ilaatigut isertortumik inunnik eqqussuisartut angallataasa aserorternerisigut. Taamaakkaluartoq FN-imit aamma Libyamit nunasiniit Europa tungaanut angalanerminni angallatit kiviinnariaasut atorlugit angallakkajuffigisaannit EU akuerineqarnissamit utaqqivoq. Inuit 10.000-ilikkaat Irakimi illoqarfimmit Ramadimit qimarrapput. Illoqarfiit pingaarnersaanni Bagdadimi qimarnguffissarsiorlutik. Ramadi ippassaani Islamisk Statimit sorsuttartunit tigusarineqarpoq. Inuppassuillu uippakajaarlutik illoqarfimmit qimarrallutik. ثيابنا وحفايا. Takkukkamik inunnik toqoraapput qimaatitsillutilluunniit. Angumereqqarlugu qimaavugut, atisat tigusinnaasagut tigullugit kamillaangallutalu. Qimaasorpaaluit Ramatip eqqaani akiuunnernit qimaaffissaaruteqqapput. Annaanneqarnissamillu naalakkersuisuminnut qinnuteqartut amerlapput. عالم ما عندها كفيل ولا شو راح، شو بالحالة هاي العالم نايمة، كفيل ما عندها. Naalliuppugut, ullummi sisamat qaangiutereerput, saassussimatali aqqusiniinnarmiippugut. Taavalu qulequtaasatsinnut. Nuummi Ilulissanilu mittarfiit 1799 meterinut tallineqarnissaat oqallisaaqilerpoq. Mittarfiit pineqartut mittarfissuanngorpata takornariaqarnermut iluaqutaanissaat neriuuteqarfigineqaraluartoq takornariat ilimmut amerlissanersut nalornissutigineqarpoq. Timmisartut uuminnga anginerit Nuummut Ilulissanullu tikittalersinnaapput. Illoqarfinnimi taakkunani mittarfiit 1799 meterinut Naalakkersuisut tallinialikkersaarpaat. Sanaartornermut attaveqaqatigiinnermullu Naalakkersuisup Knud Kristiansenip aamma Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Asii Chemnitz Narupip mittarfiit tallineqarnissaat ippassaq oqaluuseraat. Piviusunngussappalu mittarfiit Atlantiku ikaarlugu mittarfittut atorneqarsinnaalissapput. Tamannalu angalasut neriulluarfigaat. Ajornavianngilara tallineqassapput ajornavianngilara. Qanormi takornariaqarnermut arlaatigut sunniuteqarnissaa qanoq neriuutigaajuk? Neriunaqaaq taanna takornariat tungaatigut tallissappagit. Immaqa takornariat ornigunarnerutissavaa. Soorunami sunniuteqassagunarpoq isorartorujussuuvoq. Takisoorujussuuvoq ornigassiat arlariikkamik. Orniginarnerulissagaluarpoq taamaalippat. Jamen, jeg kan udmærket godt forstå, at man ønsker sig Kalaallit Nunaanni illoqarfii pingaarnersaannut tikittarfiit aallartarfiillu pitsanngorsaavigineqarniarmata paasisinnaalluarpara. Taamaakkaluartoq takornariaqarnermut sunniuteqarnissaa qularineqarpoq. Landingsbanens længde i sig selv vil ikke påvirke turismen. Mittarfiup tallinerinnaatigut takornariaqarneq sunnerneqarnavianngilaq. Apeqqutaaneruvorli takornariat qanoq neqerooruteqarfigineqarnissaat aamma tikittarfiit aallartarfiillu aallaakkaanerusunik neqeroorfigineqarnissaat. Nuummi mittarfiup tallineqarnissaa pillugu Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri ullumikkut oqaaseqarsinnaanngilaq. Tusagassiuutinulli nalunaarummi allaqqasoqarpoq. Soorunami taakkua neqeroorutit. Asii Chemnitz Narupip ilanngullugu oqaatigaa Inatsisartut tungaannit pisariaqanngitsumik kinguarsaasoqassappat. Taava tamatuma malitsigisaanik kommuni suliniummik tigusissalluni piareersimasoq. Mittarfiilli talliniarneqarnerat takornarialerisut takornariaqarnermut toqqaannartumik sunniuteqassangatinngilaat. Man er nødt til at køre en stram Mittarfiliornerup saniatigut pilersaarilluarneq tikitassallu avammut pilerinarsaarluarnissaa pisariaqarpoq. Sanaartornermut attaveqarnermullu naalakkersuisoq Knud Kristiansen pineqartoq pillugu pulaartiginiaraluaratsigu piffissaq kingullerpaaq atorlugu nalunaarpoq, pisinnaajunnaarluni. Pisortat avaleraasartuunik pisassiiniaasaarnerat takussutissaanerluni Naalakkersuisut Kalaallit Nunaanni aalisarnermik inuutissarsiuteqartut suliffissanik pilersitsiniarneranni aningaasanillu isaatitsiniarneranni pingaartitsinnginnerannik. Kalaallit Nunaanni Sulisitsisut Peqatigiiffiat GE kiisalu Kalaallit Nunaanni Aalisartut Piniartullu Kattuffiat KNAPK ataatsimoorlutik tusagassiuutinut allagaqarlutik taama apeqqusiillutik allapput. Nangillutillu: Qanoq akeqartariaqarpa? Suliffissanik annaasaqarnerup saniatigut inuussutissarsiornermik suliaqartunit, nunatsinni politikkikkut sulialinnut pisortanullu tatiginninnermik akeqassava? Kalaallit Nunaata aalisakkanik ikerinnarsiortunik aalisarnermik ingerlataqalernissaa Atlantikup avannaani pilliutigineqassava? GE taamatullu KNAPK apeqqusiipput. A/S Inissiatileqatigiiffik INI maajip 20-ani ataatsimeersuarpoq. 2014-imi akileraarutit ilanngunnagit 6,9 millioner koruuninik sinneqartoorpoq. Taamaalilluni ukiup siulianut sanilliullugu angusat 12 millioner koruuninik pitsanngoriaateqarlutik. Naak kaaviiaartitat annikilleriaraluartut. Angusarlu Naalakkersuisut siulittaasuanit Kim Kielsenimit naammagisimaarneqarpoq. A/S Inissiatileratigiiffik INI-mi siulersuisut qinigaaqqittup nukittorsarniarlugit Christian May siulersuisuni nutaatut qinigaasoq ilanngullugu tusagassiorfinnut nalunaarutigineqarpoq. Avataani saarullittassiissutit ilaneqarput. Tunup avataani saarullittassiissutit 8000 tonsinik ilaneqartut Kitaata avataani misileraalluni 7000 tonsinik saarullinniartoqarsinnaalissasoq Naalakkersuisunit aalajangiiffigineqarpoq. Saarullittassiissutit tamarmik tulaanneqartarnissaat ilassusiinermi Naalakkersuisunit piumasarineqarpoq. Taamaalilluni nunami suliffissaqartitsiuniutaalissallutik. Nunatsinni sikuliat nunanut avannarlernut nioqqutaalernissaat sulissutigineqaleruttorpoq. Sikuliat sermersuaminertallit Greenland Ice-imeersut Københavnimi nioqqutaalereerput. Aallarnisaasullu nunanut allanut niuernermik soqutigisaqartut pikkorissartinneqareersullu Greenland Ice-ip piginnittuanut Mike Corritorimut isumallualersitsivoq. Her der har vi så den is, som vi så har lavet. Sikuliat ima ittut. Greenland Ice. 100.000-it ukioq manna nioqqutiginissaat sikuliortumit anguniarneqarpoq. Sikuliallu nunatsinni illoqarfinni tamangajanni nioqqutaasut aamma Københavnimi nioqqutaalereersut. Chokolade med chili. Sikuliortup oqaatigaa. Men ellers så vil vi faktisk også gerne til Skandinavien, altså resten af Skandinavien. Nunanut avannarlernut allanut aamma nioqquteqarusuppugut, soorlu Islandimut, Savalimmiunut, Sverigimut, Norgemullu. Blandt andet man laver is. Nunatsinni aallarnisaasut nunanut allanut niuernissamut soqutiginnittut Startup Export 2015-imit taaguuserlugu naafferartumik sapaatip akunnerini qulini pikkorissartinneqarput. Tassanilu Mike Carretero peqataavoq. Aallarnisaasullu Greenland Future ingerlanneqarnerani unammisinneqarmata Startup Export 2015-imi ajugaasutut toqqarneqarpoq. Det betyder, at vi ligesom kan komme i gang med vores eksportmarked nu. Taamaalilluta ukiorpassuit sulissutigisimasarput, tassalu avammut nioqquteqarnissarput aallartilluarsinnaalerparput. Nunatsinni aallarnisaasunut unammisitsisoqarmat Bank Nordicimiit, Polar Seafoodimiit Arctic Importimiillu siunnersorneqarnissaq akissarsiassaritinneqarpoq. Aallarnisaasullu avammut nioqquteqarusuttut siunnersorneqarluarnissaat pisariaqarluinnartoq Bank Nordicimi pisortaq nassuiaavoq. Man skal huske på, at det, der er vigtigt, når man er ude på eksportmarkedet, det Eqqaamasariaqarpormi avammut nioqquteqarniarnermi nalinginnaasuummat niueqatigisap ilisimasaqarfiginera killeqartarmat. Taamaammallu niuernermi suut nalornarsinnaanersut paasiniarluaqqissaarneqartariaqarput. Tassami aatsaat aningaasat tigooreernerini niuerneq iluatsilluartutut nalilerneqarsinnaalertarmat. Vi har vores indlandsis. Greenland Ice maanna pingasunik sulisoqartoq tunisassiorfimmut anginermut nuunneqarnissaa sikuliorfimmik piginnittup sulissutigileruttorpaa. Qulillu sinnerlugit sulisoqalernissani neriuutigaa. Vores produktion, den vokser hele tiden nu. Sikulianik nioqqutissiornerput annertusiartuinnavippoq. Taamaammat ininut annerusunut nuuttariaqalerpugut. Massakkullu fabrikkimut nutaamut ininut annernut nuunnissarput alloriarfigisussanngorparput. Taamaalilluta sulisugut aamma amerlissapput. Mamarunat Mike Corritorup sikuliai 2011-mili Nuummi pisiarineqarsinnaalereerput. Qaqortumi eqqakkanik ikuallaaviup ikuallatassanik sequtserutaa aserormat sulisut assaannarminnik sequtserisariaqartalersimapput. Tamatumalu kingunerisa saasa ilagaat eqqakkat ikuallatassat ikuallaaviup eqqaani inuit pisuttuarfigisartagaanni tippaallutik katersuutiinnalersimammata. 100 meter, 150 iluaniippoq. Ikuallaaviup eqqannguani Polar Oilimi sulisut sisamaasut ikuallaavik saneqquttuartariaqartarpaat. Naalliunnartorujuuvoq tipi, ingammik upernaaq aasakkut kissatseruttorfiata nalaani niviukkat uumasuarsuit tamarmik taakku igitassaninngaanniit saqqummertaramik. Aamma peqqinnarpasinngivikkamik. Takusinnaavarsi ulikkaariartipallaqaaq massakkut. Ikuallaaviup ikuallatassanik sequtserutaa sapaatip akunnera matuma siorna aserorpoq. Tassa qisinneq aserorterivipput aserornikuugami atortuut arlaat akseliat aserorsimagunarami, kigitai aserorsimagunarami taavalu taartissaat ajornarlutik. Taamaammat nalinginnaasumik sulineq ingerlasinnaanngikkallarpoq. Ikumatitsinerloqaagut arriitsumik kigaatsumik ingerlavoq. Ikuallatassat suli amerlanerit katersuutigineqarnissaat ernumassutigineqarpoq. Tujorminarsissaqaaq. Pisuttuartut, arpattut, cykelertut allallu ullut tamaasa ikuallaavik saneqquttuartariaqartarpaat. Taanna aqqusineq eqqagassat uninngaffiat arpaffiulluni pisuttuarfiullunilu pivoq. Sanioqqunniartarnerili ataasiaratta takusarpakka kiinnatik asserlugit sanioqqukkiartortut tipi ila naamasaq nuannerneq ajorami. Ikuallaavimmilu sulisut arfiniliusut allatut suleriaaseqarallarput. Uagullu nukersornaqaaq, assornaqaaq, assaanatsinni sissuisarlutalu qisinnik motorsaavinik agguisaratta sanneqqanaqaaq. Ikuallatassanik sequtserutip allamik taarserneqarnissaa misissoqqissaarneqaleruttormat qaqugu nalinginnaasumik ingerlaqqilissanersoq Kommune Kujallermi teknikkimut avatangiisinullu ingerlatsivimmiit oqaaseqarfigineqarsinnaanngikkallarpoq. Tassalu ullumikkut takutissinnaasagut taakkuupput: nalunaaqutaq arfineq-pingasup qeqqaniit suiaaqatiminnit aappaqartartut pillugit qulaarpaa sammisaqarfiusussaq toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Pisarnerli malillugu silamut ilimasaarut saqqummiunneqaqqaarallassaaq. Naggasiutigalugu takutissavarput, imaluunniit takutissavagut saaniluit Australiap sineriaata ilaani Great Barrier Reefimi naluttut. Taamalu takutassiinerput peqquteqarpoq arfininngorpat nunarsuaq tamakkerlugu saaniluit ullorissammatigu. Aqagu arfininngornermi, uaguttaaq imaluunniit aqagu arfininngorneq utaqqinagu TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluaritsi.